uMolefi Moshane noKhedibone Mothang balala ubuthongo obungehliyo nanjengoko ikamva labo likhangeleka lisemngciphekweni. Esisibini sityhola isebe lezempilo eFreystata ngokubavalela ithuba lokufumana umsebenzi. Ababafundi bathi abakwazi ukubhalisa kwibhunga labongikazi leli nanjengoko elisebe lingekawahambisi amaxwebhu ezicelo zabo. We cannot get employed anywhere if we look for a job. Even the Department of Health cannot hire us based on that we are still a community service under sunk registration. Really, I get it if they say they have more expertise, but then with us, why can't you just train as nurses and doctors here in South Africa? Ukanti imanyano idenosa inyanzelisa ukuba kubhaliswe ngokusemthethweni abo bafundele ukuba ngabongikazi nanjengoko benendima abangayidlala ekulweni intsholongwane icorona. The delay is with the provincial ComServe coordinator who should have sent the documents already to the council. Kwalabo icala abasemagunyeni bathi bazimisele ukubaqasha abafundi kodwa xa sele bebhalisile kwibhunga labongikazi. Even though you finished your community service and you are unemployed or unplaced as yet, be registered so that when we want you, you are eligible to can be admitted to practice. Nanjengoko uMzantsi Afrika usilwa idabi le-COVID-19, urhulumente uyanyanzeleka ukuba anike ingqwalasela kulo mngeni wababafundi kwilinge lakhe lokunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane.